Peace. Shalom Amang Inang, Hurian itu Hata, namang huton ibadah di gereja,
dohot namangi ton ibadah di live streaming di dia pemaringanan. Selamat beribadah madi hita saluhna. Masuk mahita jauh-jauh marsombatu di bata. Selamat hari Minggu madi hamu. Selamat hari Minggu. Di bagasan bulan Mei 2020 toluon, di patu pahuria do di hita Minggu keluarga. Rodo hita nuai mamuji dohot marsombatu di bata. Marhite topik minggu tasadarion. Gabi panindangion madiganuk hita mandok, martangiang mardongan mauliate. Imana tutu situtu, puhati dako kami do paguandang hadiron nami, ubayan di papitor di bata, alai ala haporsiaudo. Tapuji jalata pasangat matuhata, naong mamitori hita, marhite-hite haporsiaon di bagasan Yesus Kristus. Marede mahita sian buku Eden nomor 150 sia ayat sada tolu dot ayat 4. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton diperbadia, natu mepalangi dohot tanoon, amin. Marsuara olopolok ma hamu pabuahon patubegeon hatai, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma
nunga di palua Jahoba na posona si Jakob, marulop-olop tu di batama ho, ale sandok tanoon, edeon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia mabayan hamu puji-pujianna, haleluya. Di bata pargogo na suatu dosan holan alan sabindo ubahin na tabayan hami marsadani roha martangi yang tuho di parbaga-baga hodo di bagakan hatam molo adong dua manang telu halak marpungu marhite-hite guarmu lehononmu do napinangi do nasida ale Tuhan pasaut ma baga-bagami tangihon mapangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon madihami saleleng dihasianganon parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marende mahita. Patik dihita di Bingguta Sadarion, Imasian Judas Bidusada ayat 20. Alai hamu akka haholongan, paulili hamuma dirimuna di atas haporsean muna nabadia situtu. Jala martangi yang di bagasan tod di perbadia, olat ni ido sahakna, atong rak mangido gogo mahita siat tuhata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargubui mahami, mangulau na mahumbar tupatik ni. Amin. Mari di mahita. Sos
debata para sirohana sumurung. Narodo hami tujulom, manopoti dosa nami nagodangi. Maca dohulau si hami suara ni tondim, gabe woloi hami suara ni portibion. Jot hami marroha batu, gabe dang panuratan ni patikmu roha nami. Sayurupi mahami paubaon roha do pangalahon nami. Ton rohaku, hape dang woloi hatang, saya si maroham biau padosau. Pos maroham, sesaon ni debata do dosami, asal ma manotong roham tu ibana. Tuhan, gudang donas masa di ngolu nami, tarumomi di keluarga nami, sifat talomos dorohan nami, masa kami ale Tuhan, mamikiri akan masai. Gabe olodo duaka dongan nami, ape pajolo mangalu, gabe pikiran nami, nahu pangasahon kami, lao mangalupi namasai. Molo tumpe sifat talupa hami, pasahaton sude tuho, marpamuati maroham, saunari upastami ma saludna tuho, sakami homa suaraku ale Jehovah. Ale Tuhan debata, saya palua mahamisian dosa dot hamatean. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasisaan di dosa nami i. Lehon matu hami tondim nabadiai, asa unang ganggu rohanami, di asini roham. Alai asa hot ma rohanami marhapor seaon, laho manggotapon dosa doho roha portibion. Asa upasaat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu,
jalan abadia. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun nama norop akka dosam. Sei mulak mahotuahu. Ayahu dosi paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mare demahita. Hatani debata nagabe turpu di parminggota sadarion tersurat di Jona bidu 2 ayat 2 rodi ayat 10 sada tajahama marsikat soring songonon marido disi dungi mertangi yang masih Jona tu Jehovah di batana sian butuhani ihani nunga direkon ho ahu tu bagasan lung tu bagasan pusu-pusu ni laut. Gabe pusat makaliangi ahu. Sude akka obak mi dohok galubang mi makalukupi. Yang ahu nunga ahu dok nunga baliau sian jolo ni mata. Alai tahe ulahaku dope mamereng dopak coro habadion. Nunga nian dihaliangi akka aikiahu. Pola tos hosaku lungi pasapak ahu si rambondo ali tu ulukku uju mandate hosaku di bagasan Jehovah mahu ingot, jadi sahak matangi aku tuh, tujoroni habadion mi. Alai halak namar somba dana kenaan si patoto, iman ikon hason nasidai. Alai yang ahu merdongan suara puji-pujian ahu mamele tuh, gara rokku do nahu perbaga-baga, Jehovah do napuna hatuaon.
Ima sahatna martua doakan atmangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marende mahita. Tidakon maha porsial tai, songon nahina tidakon di dongata sa porsial di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, natu mempalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana di ujon si Maria, naga begabia serto di perbadia. Andorang sohabuan, ido tuhata, natu mawana beri, di pangumuman di silatus, namati terpajal ribana duhap nursilan, natuak tu benar turun di tanam, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgu, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugu nasudusani, bisi merengan mulu susu tanahon, mangumi halak na mangulu duhap namate. Au porsea diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hata panela Kristen akka na badia dohok dihasan dosa dohok dihatai na mandok bulak mangulu sogok daging halak na umate dohok dianguluan na surasuda. Amin. Tabege matiting na maragam. Shalom. Tikting namasa di Mingguta Sadarion, Minggu tanggal 14 Mei 2023. Guarni Mingguta Sadarion, ima Minggu Rogate, lapatanna martangiang. Doho topik minggu martangiang mardongan mauliate. Tikting na beragam na perjulu permingguan keluarga di Minggu Sadarion tanggal 14 Mei 2023 di Patupa Huriata do permingguan khusus keluarga di Ganup permingguan jala di Patupa do papungu pelean keluarga marhite amplop naung disagihon tu Ganup keluarga sa minggu adorang so perminggu ni ima laho persiapan dana perayaan jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 rap sahudulama nase keluarga
jala masoho majolo permingguon sekolah minggu dohot remaja. Napa duahon perjamita tamu di minggu sadarion tanggal 14 Mei 2020 nama kobasi minggu pukul 10 sada ima amang pendeta uluan nenggulan STH Preses HKBP Distrik 15 Sumbaksel saluhut ruas parhalado dohut pangula nagok tiki pasahaton mauliate di pakawiasion ni padita amang uluan nenggulan STH. Napatuluhon calon situa. Mamuka sadarion minggu tanggal 14 Mei 2020 nunga dijakon gabe calon situa ima amang Rahman Sitorus, Ibu Floren Boru Panjaitan melayani di week 2. Saya itu hatta masu pekabasion ni nasida. Napa opaton? Pesta perningotan di hari ahana naik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2020. Patu paun ni huria do pesta perningotan hana naik ni Tuhata Yesus ima perjolo permingguon pungkul onom marbahasa Batak napa duahon permingguon pukul sia dohot makatidakon hata haporseawan anak sidi napa tuluhon permingguon pukul 10.30 marhata Indonesia. Palimahon maka tidakon haporseao dohot marulaon nabadia di hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 di permingguan pukul sia di patupa huriata do maka tidakon haporseaon tu sia 12 ianakon naung madohoti parsiajaran tahun 2022 tahun 2020 dung sipul ulauni di patu pado marulaun nabadia tu nama dohoti maka tidakon haporseaon dohot keluarga. Napa onopon permingguon sekolah minggu marhite tiktingon pinabotohon tu sude sekolah minggu nama dohoti perminggu sekolah minggu na di patupa di sopo saroha danak na marumur tolu tau tutoru boima didongane di permingguoni. Napa pituhon learning pertemuan calon situa dohot keluarga. Hobar tu pangaradion pangujakonon situa di huriata. Ia parsiajaran calon situa nasomal di patupa di hari Jumat marhusorma gabe hari Sabtu tanggal 20 Mei 2020 pukul 10.06 WIB maringanan di gereja rap dohot keluarga suami atau istri. Napa waluhon retreat seksi paropuon di hari Senin dohot Selasa tanggal 22 dohot 23 Mei 2020 di patupa seksi paropuon HKBP Tangerang Kota do pertangyangan retreat di Pila Bukit Pinus Bogor na niuluhon ni pendeta Sabar Maringan Manulang SPD jala didongani Bibil Pro bertauli Hutauro. Napa siahon pelaksana tugas harian seksi ama. Khobar tunong marujung ngolu ketua seksi ama HKBP Tangerang Kota ima amang almarhum Juinson Sitanggang SH alani nagabe ketua pelaksana tugas harian seksi ama huria amang Darman Donald Simanulang sahat tu nasidung periode. Pasapuluhon parheheon ama HKBP sedistrik 21 Banten. Khobar tu program kerja nanaeng di patupa distrik
Ima Perheheon Ama HKBP sedistrik 21 Banten di bulan Mei 2020 di patu pado pertandingan ima na perjulu badminton jumlah pemain 8 halak ma per tim, bola voli jumlah pemain 12 halak ma per grup, tenis meja jumlah pemain 7 halak, catur jumlah pemain 5 halak ditambah 2 halak cadangan. Palimahon pokal grup jumlah peserta onom tu 10 halak ma sada tim. Pinangido tu saluhut ama di HKBP Tangerang Kota naolo madohoti ulauni boima pasurato dirina tu koordinator ima amang calon situa Isak BP Sitorus. Na 10 sadahon pertangyangan week. Jadwal dohot laporan pertangyangan week boima tabereng di lembaran tikting. Pasapuluh duahon danak nasorang. Di basa-basa hot tuhata do sada danak bawa di keluarga ni amata Mardo Octavianus Napitupulu, dohot inata Meyati Sicilia Angelina Boru Neborhu, na di hari Sabtu tanggal 12 Mei 2020, week 20 NRJ 1566, Ipasdo Natorasna Rap dohot dakdanaki, pasapuluh toluhon tikting perbogason, tik-tik perjolu, naing majalo pasu-pasu perbogason ma Rizko Sianipar, anak niamata Jansen Sianipar, dohot inang Romaulina Boru Simajuntak, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, week 20, dohot Orwana, Vela Rosaliana, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, week 20, Boru niamata Odih dohot inang Yayat Nur Hayati, pertupolon di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2020 di gereja HKBP Tangerang Kota. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 di HKI Bakaran Batu Tebing Tinggi. Pasapulo paton ucapan selamat. Pendeta Resort Parhalado dohot sude ruas Nehuria Pasahaton Parjolo, selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tu sude ruas Nehuria nama ulang tahun di Bagasan Samingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala tugu hapor seaon di Bagasan Tuhani. Tusude akar ruas na di Bagasan Parsahiton anggiat ma dilehot tuhata hahipason. Songonima tikting di minggu tasadarion molo adong akan nahurang takas di panuratonon dohot di Padjahaon. Boima di patakas tu parhalado di uwik tabe manang tu sekretariat di gerejata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tuhata ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lao patupahon aka ulau di huria bay sangap di goarni tuhata Horas. Horas. Ede Jamita saya buku ede nomor 240 sia ayat sada rodi ayat 5 laos tapapung apelihata plea sada ado sada b. Oh
Bata nasumurung sian saluhut naroha, imamangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita kamanginang, mauliate madi Tuhan di parsaurat tadi minggon. Amin aro mangibati huriatta na mangulan nungay di distrik 15 Sumbaksel, distrik naliling ni hubasan ni na tuwa-tuway mata preses emeritus na tuwa-tuwa yamang silito nga waras man na tuwa-tuwa idamang do dainang hita na pungudison di mengguta sa darion minggu rogate pangihonot tamahata ni debata tarsurat di surat ni Apostol Paulus tuhuria Filipi bidu 4 ayat 1 ayat 7 takas mata bayhud-ihud. Opehamu akadongaku na hinaholongan jala na hinasiholan halasan ni rohakku jala tupalhu songo nima marsihohot tamu di bagasat Tuhani hamu akka haholongan hamu Eudia doh sintike waboy mahamu asamar sadani roha di bagasat Tuhani hele-hele madohotto alesin sigos na botor urupi mana sida akanang madongan yaw marukil humokko barita na uli rapon si Clemens dohodong aku sa ulaw na di banari di buku hanguluanido gowarna sida marlas ni roha mahamu totong di bagasat Tuhani uulahi mamadok marlas ni roha mahamu pabotoh kamu mahabasarom muna tu saluhut talak dono do Tuhani unak kol sohok kamu agia aha alai sadok pabotoh kamu matu debata pangidua muna marhite-hite tangiang dohot ele-elek mardongan mauliate daladame ni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti akka ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus ima sana topik ini minggu ta laos boho topet sadarion minggu keluarga di hita di HKBP Tangerang Kota martangiang huhuk merdok mauleate. Martangiang huhuk merdok mauleate Omma hataridaan ningulu na marsihohot di bagasat Tuhani.
Molo disosohon si Paulus. Songoni mahamu marsihohot di bagasat Tuhani. Marsihohot. Tuso muba, tuso mose, manangahape na masa, manangahape na ro. Songo dia pe pangalaho na marsika surin. Bahkan si pata robada, ro perselisian, ro late, dang binoto tubuh bosir suada. Dang gabe alani igabe sumurut di tamar Tuhan. Dang alani gabe so marsihohot tita di bagasat Tuhani. Bahkan molorope masa akan songoni justru marhite-hite na marsihohot di bagasat Tuhani do hita bui mengadopi salunay. Ima pesan na parjulu siya turpukta minggu sadarion. Na sangat menarik amang dotamu ina. Molo disosohon si Paulus tuhuria Filipi dison. Asa songoni mahamu marsihoho di bagasat Tuhani innay bana. Apala parjulu lo dipatuduhon si Paulus songo dia ngulu na marsihoho di bagasat Tuhani. Dipraktek ko ni mana? Dibuktihon. Songo dia ngulu na marsihohoton. Dakkola na manosohon ni bana alay ibana sa diri bagian ni praktek ni ngulu na marsihohot. Songon halak na marsihohot. Di Tuhani na pasti. Dakke ay patujolohon pikiran na emosi na. Imana tabereng siya turpukon. Siya dia may berengota. Siyan sapaan pembuka ni si Paulus di ayat sadai. Nunga songoni mungkin gidik ni rohana, jengkel dia melihat Eudia dan Sintike. Gidik rohana, jengkel ibana. Alai, tabering do disapaan perjuluon. Oh hamu akadong aku nahinaholongan. Aga tabunay bigyo nate. Tabu bigyo. Nahina si Holan. Sudap na yate. Halasan ni rohakku. Roha mabigi. Tupalhu. Bangga na mabigi. Bangga. Itulah sapaan pertama. Natabereng siya noon. Bukti bahwa Paulus sendiri pun patuduhon songoni matong ngulu na marsihot. Ngulu na martangi yang madok mole ate. Galat tersongoni man yan. Isaran. Mulutan na siya hati tategor. Martelepok kita to nakota di pangaratuan baka dinadaw. Hai anakku sayang, halo mama, inaburu na siya kangani. So dia mamu se ina naso marsihohot, naso si partangiang, Peter J. Budo. Apa berita kalian? Tersong itu, baik-baik ma. Mama nasihati, jangan bertengkar-bertengkar ya. Beridotong. Kenapa, Ma? Kami kan baik-baik saja di sini.
na baru na siya kanganon kayo do. Ayalah, kemarin adikmu nelpon saya, kalian katanya bertengkar. Ina muse. Bahama kita memahami on. Kasih tahu nakan, ngapa sunggul-sunggul perbedaan ini? Apa sunggul rima sih? Makkehei, dan nama ngalaboki. Alay ina na marsihohot. Na betul-betul mangulu di bagasa Tuhani, teleponon nama boru nai. Boruku sayang, apa kabar kalian? Tepuk di pusuk-pusukku, sayangku, halasan di rohaku. Gimana kabar? Sukacita kah? Baik-baik kah? Berdamai-damai kalian nak ya, berdamai-damai. Ayo kalian saling bertemulah, saling menjumpai. Jangan karena sibuk kerja kalian jadi asik sendiri ya. Ngai boto maknai yang berbeda itu baru nai dan kutip majokan. Ale dah ngapo lebih ke si mana? Tersongoni makan, dah ngapo lebih dokon ni mana tong. Bah, kayaknya tahu mama kitnya. Tahu mama aku tadi bertengkar aku sama adikku, ina kakak naina matong. Ale dah ngole mana babikasi. Anakku, sayangku, ya kebanggaan mami, ya dia baik kalian ya. Mama sangat senang lihat kalian. Tadi naina sonikan. Ima ngono na marsihot. Ima buktina. Jadi hobartus sapaan pertama nih Paulus di patuduhoni mana? Itulah contoh. Songoni mana marsiho di bagasa Tuhani. Amangin ang hita na pungudison. Jujur. Amargor holso. Dang boy soro. Sayrodoi. Binahen ni pangalaho dia. Rodoi. Alaya hamari dokon Paulus. Eudia sintike barsadani roha muda kai be dokon. Dapola dirarati si Paulus. Persoalan ni sama dia. Ala jujur tadokon, baik pun sebagai aktivis gereja, pelayan di gereja, dan berperan di gereja. Ana ngalani dia, soluksi bolis do dia, say matuarodo akan abain holso, jengkel, gondok, rodoi, dang bui sotubui. Oleh persoalan, bohado kita memanage, mengelola persoalan ini di rohata, di komunitas, tak bohado kita keluar sian masalah ini, godok ni rohai, holso ni rohai, tadok manangalani dia pe, holso ni rohai. Nama bay masalah doakan hasingi. Ido nungain na tinawar hon turpukta apala di tikyon. Akka naso marsihohot di bagasat Tuhani mengadupi holso atarom marah. Roma masalai, Roma holsoi. Jengkel maibana. Udukna dung jengkel ibana. Aladang terkontrol muruk ma. Dung muru imana ala yang terkontrol gabe piri-pirion mah. Dung piri-pirion bang gabe selesai masiga mah. Pecah mah. Mana dapot. Mana dapot. Adong guna ni emang datamuin ang.
Imana so marsihoho di bagasa Tuhani. Molo saya tadok kita na marsihoho. Mulu na martangia. Alayak kahalak na marsihoho di Tuhani. Soni mahamu marsihoho inna si Paulus. Sa sitong na maceta bodo hita. Tawo na dia. Ay nung adong bohal na tajalo. Nung adong metode nata persyajari tajalo. Nung adong cara na mabaik kita malua sian hal-hal na mejengkelkan na boy mabaik kita gabe holso sahatu na depresi marsahit. Dia may marhite turpukon pato orang tuhita na parjulu ima. Marlas niroha mahamu di bagasat Tuhani. Ulai madok marlas niroha mahamu. Tidak ada alasan untuk tidak bersuka cita di dalam Tuhan. Tidak ada alasan. Kalau kita benar tinggal diam di dalam Tuhan, pasti kita selalu bersuka cita. Ainaung di bagasa Tuhani doa manginang, dang di luar, dang di duruni Tuhani be. Flashback satokin nabura behita manaringoti minggu pasyon Jumat Agung satu Paskah sebulan lebih dobe. Tanggal 7 April Jumat Agung Paskah tanggal sia saha matu sadarion di minggu rogati. Flashback na tidak di rom onom ayat walui alai molonaung mate hita rap dohot Kristus dihapor sero hatta rak mangulu mahita dohot ibana. Arak mangulu behita dohot ibana. Dada au bina mangului. Kristus dona mangulu di bagasanau. Inna Paulus Galatia 2 ayat 20. Asa nunga di bagasa Kristus sita nunga. Alani halak nang di bagasa Kristus, halak nang dibagasa Tuhani, tidak ada alasan untuk tidak bersuka cita, bahkan penaro. Nama baik kita holsoan, nama baik kita nakaning, mungkin gabe, naing gabe humurang rohata. Nah di bagasan Kristus, mampu mana totong marlas ni roha. Sukacita kita bukan karena situasi. Bukan karena faktor-faktor luar yang mempengaruhi dan mengganggu kita. Roma nang soroi akan mengganggu. Alayang goau adalah orang yang selalu hidup dalam sukacita. Mabagian ningolukwi namarlas ni rohai. Imana berjolo bohal. Jadi molodo nata anut, molodo ta porsiai akan sangat lebih gampang kita mengatasi persoalan. Ya punya kekuatan, punya daya menghadapi persoalan. Tenang, menghadapi persoalan. Tiur pikiranna menghadapi persoalan ini. Amando taminang hita na pung ngurison. Napaduahon, bohal na tajalo marhite turpukon ima, halak na marsioho di bagasat Tuhani buktina. Lalu mengatasi persoalan na kaning holso na baik kita si pata olo gabi terganggu. Menghadapi kejengkelan na binan ni dongan, bahkan dongan sa pungua pe na terdekat keluarga pe didok. Pabotoho kamu mahabasarumuna tusaluhut talak.
pabotoh kamu, patuduh kamu, habasa romuna. Amanginang? Habasa ronanidok na dison? Ima kesediaan, kemampuan mendengar alasan. Ewa sa songoniho, bolta sukun, marcarita matong inatay dong atay. Sa pungatay, solme tay, keluarga tay, marcarita may bana. Pabuahon alasan kenapa dia seperti itu, kenapa dia melakukan itu, kenapa dia seperti itu. Wah sa songoni. Bagian ni habasarod doy, molorade hita manangihon alasan ni dongan. Bagian habasarod doy molo mampu hita memaafkan dongan. Patuduh kamu, pabotoh kamu, habasaromuna tusaluhut talak. Ima kedua, ima dapat dua hon. Dalat talaho mengatasi persoalan godok ni roh bahkan. Kecenderungan namang detamu inang. Nagumudang dope hitaon sa ikon patangi-tangion. Manangi hodongan na, alasan ni dongan na, puasa songoni donganon gabe songoni hatana, songoni pangalahon na, riko doi. Rikot. Atik nalan yodo. Atik na bermasalah di mana di kantor na, bermasalah di mana suami na, bermasalah di mana anak kon na, bermasalah do segala macam. Kani dong uluan. Jadi mau lebih tertapon nis dos. Sono dohin na. Hape dah songoni. Jalan nang Tuhan nak kota hipe. Ini kita sudah kebaktian ibadah keluarga ini. Banyak hal yang dituntut dari seorang orang tua untuk mampu bersedia mendengar anaknya, mendengar. Unang sapi tergota pakat tayo na nakotay. Sojo, tangi hojo. Ay wasa songoni ho anak ko hasian. Patorang majo. Torus. Lo imana makatay. Tole, pabuas dari rohami. Bagian ni habasarot, tadi habasarot. Pabuas. Masalam. Dokum, pabuas. Unang pola makatay ta. Ada tahu ajak memana, tak ajak terus. Supaya bercerita. Dan seorang orang tua yang bijak akan tahu nanti pada akhirnya apa masalahnya. Bahasa nilai di kuliah mi. Kali itu bahasa turun, bahasa songono. Bahasa diputus sekolah lek mi, ini kan? HP masanga, masangan di sakapan, laseroha. Yang pengulihon anak meibe tersongoni do habis putus. Sukun unang termuruhi tersongoni me. Ima habasaron ni roh. Masay maul no ngayon. Masay maul. Dan pada akhirnya habasar ni roh me patuduhom me kesediaan memaafkan. Habasar di. Jadi yang soal materi habasaronon. Soal roh ado besar batu duhon. Marhitei porsero hamu godok ni rohai terubati mah. Kan itu terpuaskan kedua belah pihak. Baik si onike, baik sintike. Kan itu? Itu nungain son, contoh kasus. Imana paduahon, pabotoh kamu, patuduh kamu. Artinya apa? Saya ini pemaaf loh. Saya ini mau mendengar, hearing. Ayo, welcome. Silahkan. Bawa natong ni dokkom masih dohonon niba mulai holso niba. Baik termarhurata mahataon. Baik selesai mah. Pero, torina, dangolo bay.
Anak kotai manang dong atai isebe, molong nga Peter paturemengok kita. Hinang, at nahuwering-bereng akahamuinat naman ujo-ujo songuni. Ido? Anggo amat lebih kalam berarti. Pados tong na. Manang saru pado? Saya Peter non na doi bain. Riting nei, tangi-tangi otak kas na nido ni anak kon nai boru nai do dia. Bahkan mau salah PI si Roy. Mari maafkan. Maaf adalah awal untuk menjalani kebaikan yang baru. Amin. Baidot tong dah. Imaha basaron. Napa taluhon? Dimodali dibohali turpukok kita. Jupa adong nasongoni masalai. Pasaha maholso-holso ni rohami tu debata. Barhiti tangi yang do ele-elekin. Pasaha. Baunang tong tuakken na saping ta perjulo ta pasahat. Tulabung ta saping ta do dia. Eda, Mama si Roy itu kemarin seperti ini itu. Better batong saping nih sambut. Kemarin, oh bukan kemarin. Minggu kemarin juga Eda seperti itu dia ke saya Torina. Isambut muse merembes mon, do dia maon, marhurata museon, heboh mamuse. Hagunani. Tumagom mapasahat tu debata di bagasat tangyangmu ahana di rohami holso di rohami. Pasahat di tangyangmu. Bahasa. Porsea doa. Na mampu mengubah roha dangau dak kamu. Na mampu mengubah roha holad debatado. Hidup banai dot tapasahat tu debata. Dan ujuk-ujuk bolodong dia, Peter, tak telepon nasi, Eda aku seperti ini, Eda seperti ini, marga cegajang mak. Udah tu inata. Siapa tahu mengalu-alu, Peter blok nai, dokon, blok. Unang saya mergajang-gajang na marsialu sa di on. Mergajang-gajang do, merbedai, ale di WA marsialu-salusan. Lalu cuas si bata, oh sama kan, marsialu-salusan di WA. Bergajeng don. Artinya dinikmati perbedaan ini. Dinikmati deh kan di WA, di tangan kita ini loh, kan gitu kan? Pici-pici dibalos, orang mesti balos. Tuh bergajeng-gajeng all satu hari. Bengalu-alu mah tuh pareses misalnya kan? Otonayamu. Suri natai, Peter di blok mau WA naniku, bayi doin nak selesai. Lapatan nih ngapain? Tumago mamartangi yang kan itu, tumago pinasahan. Itu debata. Delta dok, didok. Tangi yang nama dok mardongan mau lihat di pada di Tuhani. Dalam ujung ni sudah tangi yang pasti mau lihat. Akhir semua doa pasti terima kasih. Karena kita pastikan Tuhan mendengar dan Tuhan menjawab. Terima kasih Tuhan. Ido tangi yang nahuboto. Dan adong tangi yang nasodia lucide. Debata. Soal seperti apa jawab Tuhan? Terima. Akui jalo hamalatehon. Ima tangi yang. Nah tolu halon. Masirikot nungai di hita. Asa boha. Dadani na marsihohot kita di bagasat Tuhani. Songoni mahamu marsihohot di bagasat Tuhani. Inna si Paulus di son. Unang ubah-ubah, unang mose-ose, unang terpengaruh karena ini dan ini segala macam. Jangan, sayang sekali amang. Sayang nai molopola mubabu. Sayang nai. Dalam marhite-hite ngolo na marsiho na kaningan ido. Martangiang pasahatut tu debata, pabotohon na kanin tu selalu habasaroni. Dengan seperti itulah kita bisa lepas dari persoalan.
persoalan terselesaikan, persoalan tertutupi, persoalan bisa diredam. Gabe damena sumurung madihita na mangatasi salut. Amin. Kan itu ayat parpudi. Jala damen de bata. Bagian ni damen de bata doi. Tapi nadok na napatuluhon, natuluhali. Natabuan bolo madame roha. So nang mudom, ito, amen. So nang pagkilalan, nang adong musuh, nang adong ngalo, sude dongan, sude woy sadalan, sude mastupahan. Ima na pinasahat, pinatolhas ni turupukta palitikyon. Alani so nang mahita. Tahu hom majamita sadero nate, amang inang ate inang, bolo martelepok ko tu anak unda daw. Bolo tungarong pimansala songoni ma. Unang pitor kumarete kaning mau do nak sayangku kasihku sukacitaku tapuk di pusuk-pusukku baik-baik ya dadakan ya saya mama senang sangat-sangat umur mama ini akan panjang karena melihat anak-anaknya baik-baik saja, saling menguatkan, saling menopang, bersia-juan ya nak ya hina. Nah, emangnya kenapa mak? Ya udahlah, itulah yang mama bilang, tidak apa-apa. Iter stop ma telepon nomor gajang betong kan? Nah, tersongoni mahalat na mangulu, hala na marsiho di bagasat Tuhan ni. Asabuha. Asa unang bawa dok unang maranahanak holsoni rohai gabi daw. Bahado hita selesai di persoalan ini, lepasnya persoalan ini, menang holso dia pe. Kalau contoh hal itu banyak hal memang nambah kita holsoan. Ali natulu hali ima modal talao malua sian holso nama ceragam nungain roh tu tonga ni. Parnguluta boy do sian rekan kerja, boy do sian atasata, boy do sian kana asing tumago ma. Tatiyo ma modal na tuluan asa nguluta hidup dengan damai sejahtera. Selamat menikmati ibadah keluarga. Las roha rabhudul kamata do inata. Ya. Ras roha boy sada dulu tutoruan kamera inata do inata. Las roha boy terus terjalin ya hubungan dengan ni amado ina di tongani keluarga. Pos roha ni huria. Gabi ke keluarga namar siho di bagasat Tuhan ima. Ruas ni HKBP Tangerang Kotaon. Marhite-hite momenon. Amen. Tuhan tama madongani hita. Amen martangi yang mahita. Mauliate marohanami diho alija hubanami debata nami. Inong takas di bohali ho hami marhiti hata mabain lam tutuguna ha porsyon nami. Ngulu namar si hoho di bagasak ko dang tarsirangi siyang ngulu na martangi ang mauliati. Jala bagian ni ikot tarida di ngulu namin siya pari. Song na pinangido ni turpuk mon hatamon sadaryon. Asa totok kami marlas ni roha di bagasak ko. Ahape na masa. Totok kami Tuhan pabotohon habasaron nami tu sa luhut talak. Naradi dohami Tuhan mengaju mendengar saat tuna memaafkan. Dalam sifat suluk roh nama ben also tuhoma perjolo haimi mengalua lupa sahat toni. Ai porse dohami diho Tuhan. Diat toy hodong ulu nami. Ngulu ni dongan nami. Ditatapo dari di pamanato dangadong penanggo sa halak siyak kamyon na apalah pilit siyan pamerengam sudi di bagasan gongko mamuro hami ala ni ido ahape namasa di ngolo nami jumolo hupasahatan sa luhuk na dopamu
Berhiti tangiang lelehelek madok mauleate. Pasu-pasu mahatam na umarsaringar di ngulu nami, pasu-pasu mahuriamon, sude keluarga, asa gabi keluarga na burju, na marsihoho di bagasat Tuhan, tung si pataro pe hamaolon, alai alani ngulu na marsihot, gabi selamat balua, keluarga sian ragam ni na mabain hasisiga. Pasu-pasu kadongan namin na marulang tahun, tabay las ni Roha, las tabay hai pason gajang di umur, di ulang tahun kelahiran, baik juga ulang tahun perkawinan. Pasu-pasu mana sida Tuhan. Akapangaradio ni huriamon tu akatikin ng ro. Pangaradio lamar pesta jubileum do akalan asing pe, pos roha nami Tuhan juluanam muna sida lamang ulaw na kaulaw non. Ay napasauton lomo ni roham do ami Tuhan. Molo hula hami, molo huhobasi hami sa luhuknay. Mauliate marohanami diho, jalo tangyang namion marhiti Jesus Kristus naung makokopami. Amen.
debata amanami nadi banua gijang. Odo haroroan ni saluhut sileon lehon nading gado nasa uli basa na mauliutus. Upa sahat tami masian na nilehom mi tuhami pelean nami tuho. Sejalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, sai pinarbadi amaguarmu, sai ro maharajomu, sai saut malomoni roham di banua tongahon, songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion angol siap hari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pamujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim.